Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif al-imam al-arif billah Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadullaha hamda muwahhidin in mahaka fi tauhidihi ma siwal haq siwal wahidil haqqi wa talasya. Wa numajjiduhu tamjida man yusarrihu bi anna kulla syai'in ma siwallah batilu wa la yatahasya. Wa anna kulla man fis samawati wal ardi lan yakhluqu dzubaban walaw ijtama'u lahu wala farasya. Wa nashkuruhu idh rafa'as sama' li ibadihi saqfan mabniyya wa mahhadal arda bisatan lahum wa firasya. Wa kawwaral laila 'alan nahari faja'alal laila libasan wan nahara ma'asya. Liyantashiru fi ibtigha'i fadlihi wa yanta'ishu bihi an dara'atil hajati inti'asya. Wa nusalli ala rasulihi alladhi yasdurul mu'minun an haudihi riwa'an ba'da wurudihim alaihi utasya. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina lam yada'u fi nusrati dinihi tasammuran wa inkimasya. Wa sallim tasliman katsira, amma ba'du. Maka sesungguhnya pemilik segala pemilik dan pembuat sebab dari segala sebab itu, maksudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan akhirat sebagai negeri pahala dan siksa. Amal-amal ibadah yang kita lakukan di dalam dunia ini, balasannya kaina di akhirat. Demikian pula amal-amal kejahatan, siksa dan hukumannya diterima di akhirat. Sedangkan dunia ini kada cukup tempatnya untuk menerima ganjaran-ganjaran pahala atau siksa-siksa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlalu halus, terlalu sempit dunia ini apabila dijadikan negeri untuk pahala dan siksa tadi. Sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man akafa nafsahu bainal maghrib wal isya fi masjidi jama'atin, lam yatakallam illa bi salatin aw bi qur'anin, kana haqqan 'ala Allah ay yabniya lahu qasraini, masiratu kulli qasrin minhuma mi'atu 'am, wa yaghrisu lahu bainahuma ghirasa, law tafahu ahlul ardi lawasi'ahum." Ini hadis Rasulullah yang menyatakan bahwa dunia ini kada cucuk untuk balasan ibadah seorang hamba. Ujar Nabi kita, siapa-siapa yang bertahan, siapa-siapa yang bagana antara maghrib dan isya, maghribnya sembahyang berjamaah, isyanya sembahyang berjamaah pulang, di antaranya nitu inya baibadah. Sambahyang bajamaah tu di masjid. Pasti Allah membuatkan, maulahakan, membangunkan bagi orang tersebut dua buah gedung. Ganjaran pahalanya itu dua buah gedung diberi Allah. Antara gedung yang satu dengan gedung yang satunya itu perjalanan 100 tahun hanya sampai. Dan Allah berikan dia kebun yang andai kata mengelilingi kebun itu penduduk dunia ini niscaya cukup. Allah berikan dia kebun nang luasnya, andai kata mengelilingi penduduk dunia, cukup. Nah, itu balasan orang nang iktikaf di masjid antara maghrib isya. Andai kata balasan itu diberikan dalam dunia, kada cukup dunia tempatnya. Hanya saikung manusia dan hanyar samalaman. Coba kalau 1000 urang nang baiktikaf di masjid antara maghrib isya, muatlah dunia? Maginnya kada muat lagi. Atau tiap hari inya, kada kamuatan lagi dunia. Jarak antara satu bangunan ke bangunan yang lain 100 tahun hanya sampai, kada cukup umur kita menjalani. Nah, makanya itu dunia ini bukan negeri pahala, bukan negeri pembalasan amal. Amal ibadah yang kita lakukan di dunia ini balasannya kaina di akhirat. Di situ tempatnya. Demikian pula siksa. Demikian pula siksa. Dunia ini bukan tempat siksa orang yang maksiat. Kalaupun ada orang-orang yang maksiat itu terkena bala di dalam dunia ini, itu hanya alamat atau tanda bahwa di akhirat kaina lebih besar lagi ancaman siksa yang diterimanya. Sedangkan hukuman yang sebenarnya bagi orang yang melakukan maksiat di dalam dunia itu, di akhirat kaina hukumannya. Di dunia kada cukup tempatnya. Sebagaimana sabda Rasul menyatakan, "Wa ra'aitu rijalan buyutuhum kal buyut, fiha hayatun wa aqarib tura min zahiri butunihim. Faqultu man haula ya Jibril? Faqala haula akalatur riba." Waktu Isra Mi'raj, Nabi kita melihat orang-orang yang perut mereka itu macam rumah. Parutnya macam rumah, kaya apa orangnya? Waktu Isra Mi'raj, Rasulullah diperlihatkan manusia nang perutnya nitu ganalnya macam rumah. Di dalam parut nitu pulang kalihatan ada ular, ada kala. Tura dilihat min zahiri butunihim. Kalihatan nah dalam parutnya guriatan ular, kala, macam-macam. Ujar Nabi, "Siapa mereka itu, hai Jibril?" Jibril menjawab, "Haula akalatur riba." Itu orang nang tamakan riba. Orang nang memakan riba. Nah. Andai kata di dalam dunia diandak Tuhan macam itu, bisa kada muat dunia ini. Sawat 100 tamakan riba di Barabai ini, hibak Barabai manusia nang kaya rumah parut. Nah, jadi dunia bukan tempat pembalasan baik pahala atau siksa. Allah menjadikan akhirat sebagai negeri pahala dan siksa. Sedangkan dunia sebagai negeri beban. Dunia ini negeri beban. Kita disuruh ini oleh Allah, dilarang itu oleh Allah. Dan keguncangan. Dunia ini negeri kegelisahan. Orang kadada nyaman hidup dalam dunia. Orang mencari ketenangan, kebahagiaan di dalam dunia itu mustahil. Dunia negeri beban, negeri keguncangan, kesungguhan, dan usaha. Dunia negeri orang berusaha. Persiapan di dunia tidak terbatas pada akhirat tanpa penghidupan. Tetapi penghidupan dunia itu perantaraan kepada akhirat dan penolong kepadanya. Kehidupan dalam dunia ini adalah merupakan perantara kepada negeri akhirat. Dan kehidupan dunia ini bisa membantu seseorang untuk mencapai kebahagiaan akhirat. Maka dunia itu ladang akhirat dan jalan kepadanya. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ladangnya akhirat. Orang nang batanam baik di dalam dunia akan mangatam baik kena di akhirat. Orang nang batanam dusa di dalam dunia akan mangatam dusa di akhirat. Karena dunia ini mazra'atul akhirah. Manusia itu ada tiga, yaitu pertama, seseorang yang disibukkan oleh penghidupannya dari akhiratnya. Orang yang di dalam dunia hanya urusan beusaha, hanya urusan mencari kekayaan, hanya urusan mencari kedudukan. Itu haja kesibukannya. Urusan akhirat kadada dalam pikirannya. Maka ia termasuk orang-orang yang binasa. Maka dia termasuk orang-orang yang binasa. Pikirannya hanya dunia, kesibukannya hanya dunia, pemikirannya hanya dunia, kawan-kawannya hanya ahli dunia, perkumpulannya hanya orang-orang dunia. Nah. Yang kedua, seseorang yang disibukkan oleh akhiratnya dari penghidupan dunianya. Ada manusia yang kada tahu urusan dunia, hidupnya hanya beribadah melulu kepada Allah, kada tahu urusan dunia sama sekali. Maka ia termasuk orang yang beruntung. Dan yang paling mendekati kepada kelurusan, yaitu macam yang ketiga, yaitu orang yang disibukkan oleh penghidupan dunianya untuk akhiratnya, maka ia termasuk orang yang sederhana. Nah, inya bacari dunia, tapi tujuannya untuk kesenangan akhiratnya. Inya bacari dunia untuk sangu bekal akhiratnya. Inya mencari dunia untuk akhirat. Nah, ini nang ketiga. Bedagang, bedagang jua, beusaha, beusaha jua, cuma kada lepas daripada kepentingan akhirat. Jadi ada tiga golongan manusia tadi. Dan tidak mencapai derajat kesederhanaan orang yang tidak melazimi jalan kebenaran dalam mencari penghidupan. Artinya, kita kada akan bisa masuk kelompok yang ketiga. Kelompok yang ketiga, kelompok orang yang mencari dunia untuk akhirat. Mencari dunia untuk akhir itu tidak akan bisa dan tidak mencapai derajat kesederhanaan orang yang tidak melazimi jalan kebenaran dalam mencari penghidupan. Dan orang yang mencari dunia itu tidak akan tergerak sebagai perantara ke akhirat selama ia tidak beradab dengan adab-adab akhirat dalam mencari dunia itu. Nah, kami akan mendatangkan adab-adab, tata cara-tata cara berdagang, pekerjaan-pekerjaan, dan berbagai macam usaha dan sunnah-sunnahnya. Hal itu kami jelaskan dalam beberapa bab supaya bisa usaha perdagangan itu merupakan jalan untuk menuju kebaikan akhirat. Perlu ketahui adab-adabnya, aturan-aturannya, supaya usaha bisa diandalkan untuk membawa kemuliaan, kepentingan akhirat tadi. Bab mengenai keutamaan usaha dan durungan atasnya. Adapun dari Al-Quran, maka firman Allah Ta'ala, "Wa ja'alnan nahara ma'asya." Surat An-Naba ayat 11. Artinya, dan Kami jadikan, ujar Tuhan, siang untuk mencari penghidupan. Siang itu dijadikan Allah untuk manusia mencari penghidupan. Dia sebutkan siang itu dalam tawaran mencari anugerah. Dan Dia Allah Ta'ala berfirman, "Wa ja'alna lakum fiha ma'aisya qalilan ma tashkurun." Al-A'raf 10. Artinya, dan Kami jadikan bagimu muka bumi, di muka bumi itu sumber penghidupan. Amat sedikitlah kamu bersyukur kepada Allah. Tuhanmu menjadikannya sebagai nikmat dan Dia menuntut kesyukuran atasnya nikmat itu. Dan Allah Ta'ala berfirman, "Laisa 'alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." Al-Baqarah 198. Artinya, tidak ada dosa bagimu untuk mencari karunia dari Tuhanmu. Kada badusa badagang nitu. Kada badusa batani, kada badusa orang bausaha mencari karunia Allah. La junah, laisa 'alaikum junah. Ayat ini menurut para ulama tafsir diturunkan kepada orang-orang yang hendak berhaji. Orang-orang yang hendak berhaji itu, mereka kada hakun tulak haji sambil membawa barang dagangan. Mereka kada hakun naik haji sambil membawa barang dagangan. Takutan kaluku badusa, takutan kaluku hajinya kada bapahala. Nah, jadi kayaknya biar di Makkah minta-minta kah gawian, napa kah. Nah, Allah kada katuju macam itu. Ujar Tuhan, "Laisa 'alaikum," tidak ada dosa bagimu untuk mencari karunia dari Tuhanmu. Jadi sambil naik haji, silahkan membawa barang jualan dari kampung kita dibawa ke sana untuk dijual sebagai nafkah hidup di sana. Jangan minta-minta di situ. Dalam tafsir Sawi Al-Jalalain disebutkan ada tiga kelompok manusia nang terhubung dengan ayat Allah ini. Ada orang yang naik haji sambil tujuan utamanya berdagang. Inya ka Makkah tu musim haji badagang nang iyanya. Naik hajinya nomor dua. Nah, ini orang kada bapahala. Tapi kewajiban hajinya gugur. Artinya kewajibannya sudah gugur, namun pahalanya kada dapat. Kenapa? Karena tujuannya bahaji itu nang utama adalah membawa perdagangan. Ada kelompok nang kedua lagi, orang naik haji itu sama tujuannya, bedagang sekaligus naik haji. Andai kata inya kada bedagang, inya kada naik haji. Andai kata inya naik haji, inya kada bedagang, sama. Nah, ini orang pahalanya ada cuma sedikit dan hajinya pun gugur. Kelompok yang ketiga, orang yang naik haji, tujuan utama naik haji, tapi sambil membawa barang dagangan dengan tujuan untuk menafkahi diri kena di sana. Nah, ini orang-orang yang mendapat pahala dan dunia akhirat. Orang yang dapat keuntungan dunia dan akhirat. Jadi mulai kampung membawa dagangan. Tujuannya untuk menunjang haji supaya di sana kena diam, nafkahnya ada dari dagangan ini. Nah, itu dapat keuntungan dunia dan akhirat. Laisa 'alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Al-Muzammil. Artinya, dan orang-orang yang berjalan di muka bumi mencari sebagian karunia Allah. Dan Allah Ta'ala berfirman, "Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah." Artinya, dan bertebaranlah kamu di muka bumi dan carilah karunia Allah. Adapun hadis-hadis, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Minaz zunubi zunubun la yukaffiruha illal hammu fi talabil ma'isyah." Artinya, sebagian dosa-dosa adalah dosa-dosa yang tidak dihapus kecuali oleh pikiran dalam mencari penghidupan. Kita berpikir mencari nafkah itu bisa menghapuskan dosa. Bapikir untuk mencari penghidupan supaya bisa maungkusi diri, maungkusi keluarga. Nah, kita berpikir untuk itu, itu bisa menghapuskan dosa. Dan beliau alaihi salatu wassalam bersabda, "At-tajirus saduq yuhsyaru yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada." Artinya, pedagang yang jujur pada hari kiamat akan dihalau bersama siddiqin dan orang-orang yang mati syahid. Hadis lain riwayatnya menyatakan, "At-tajirus saduq tahta zillil arsy yaumal qiyamah." Pedagang yang benar-benar sadik, pedagang yang benar-benar jujur, itu berada di bawah naungan aras pada hari kiamat kaina, kada kapanasan. Tapi at-tajirus saduq, pedagang yang jujur. Pedagang yang jujur itu artinya sangat banyak, sangat luas pengertiannya. Satu, pedagang yang jujur itu pedagang yang benar-benar amanah. Ada kerusakan barang, ada keaiban barang, dipadahakan. Yang kedua, kada mau memuji-muji barang dagangannya. Yang ketiga, dalam perdagangan itu inya benar-benar berjalan sesuai dengan syariat, ijab kabul, akad, dan sebagainya. Nang keempat, barang yang didagangnya itu barang dagangan yang disukai atau diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pedagang nang saduk. Inya kada bejual barang, kada bejual benda nang dimurkai Allah. Inya kada bejual barang, kada bejual benda nang membuat orang jadi maksiat dengan benda itu. Misal bejual baju rok umpamanya. Tahulah baju rok, baju perempuan nang kalihatan auratnya dijual nih tu sagan bini-bini memakainya. Ini pedagang nang kada saduk ngarannya. Bujur ai inya bedagang baik, cuma nang didagangnya ini nang maulah orang jadi maksiat. Bejual amas, sudah tahu nang memakai ini lalakian orangnya, itu kada pedagang nang saduk ngarannya. Bedagang ubat, nang nukar ni pacang dipakainya mabuk-mabukan, sudah jelas itu ngarannya. Jual ubat kunidin, jual ubat batuk, nang nukar ni 1000, nang nukar umpamanya sekian biji, sudah tahunya pacang diminumnya sagan mabuk. Nah, dijuali membuat orang jadi maksiat. Ini jauh daripada pedagang nang jujur. Jadi pedagang yang jujur nang dapat naungan aras pada hari kiamat, nang bakumpul lawan para nabi, para siddiqin itu, pedagang nang menjual barang nang diridai Allah, menjual barang nang kada sagan orang maksiat, penjualannya jujur, bejualnya amanah, bejualnya kada ada dusta, bejualnya kada memuji barang dan sebagainya. Nah, ini pedagang nang jujur dan niat jualnya pun niat yang baik. Makanya ada sebagian perkataan ulama bahwasanya al-Islam mahjubun bil muslimin. Artinya Islam itu didinding oleh orang Islam jua. Maksudnya Islam itu dirusak oleh orang Islam jua. Nang menjual bir tu orang Islam banyak di warung-warung. Nang menjual ubat mabuk-mabukan orang Islam jua. Nang menjual baju-baju nang membuka aurat di pasar orang Islam jua. Jadi nang merusak Islam itu orang Islam saurang. Nah, pedagang macam ini jauh daripada pedagang nang as-saduq ngarannya. Keuntungan nang didapat dalam dunia kada seimbang lawan siksa nang bakal diterima di akhirat. Berapa dah hujungannya itu? Jadi pedagang berpikir, walaupun untung, tapi kalau merusak Islam, kadada untungnya. Bahkan kaina menyesal kada terkira. At-tajirus saduq yuhsyaru yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada. Artinya pedagang yang jujur pada hari kiamat akan dihalau bersama siddiqin dan orang-orang yang mati syahid. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man talabad dunya halalan wa ta'affufan anil mas'alah wa sa'yan ala iyalihi wa ta'attufan ala jarihi, laqiyallaha wa wajhuhu kal qamar lailatal badri." Artinya, barang siapa mencari dunia dengan halal, dengan halal, luas artinya, dengan halal itu, barang nang dijualnya halal, cara penjualannya cara yang halal, orang menggunakannya pada tempat-tempat yang halal. Barang siapa mencari dunia dengan halal, menjaga diri dari minta-minta, berusaha untuk keluarganya, dan balas kasih kepada tetangganya, maka ia bertemu dengan Allah sedangkan wajahnya seperti bulan pada malam purnama. Orang badagang nang halal tadi, tujuannya badagang itu untuk supaya jangan mengemis. Tujuannya badagang untuk memberi makani, manafkahi anak bini keluarga. Tujuannya badagang untuk membantu jiran dan tetangga nang kesusahan. Orang nang badagang macam itu niatnya, di akhirat kena wajahnya seperti malam, seperti bulan pada malam purnama, berkilauan artinya. Pada suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk bersama para sahabatnya. Mereka melihat seorang pemuda yang mempunyai kekuatan, di mana ia pemuda tadi berpagi-pagi berusaha. Nabi dudukan dengan sahabat, besukan ada lewat seorang pemuda sedang berusaha. Maka mereka sahabat berkata, "Sayang pemuda ini. Seandainya kemudaan dan kekuatannya itu ada di jalan Allah." Sayangnya pemuda ini tuh ya berusaha besukanan. Jaka digunakannya sagan beribadah kah, tampula inya muda, tampula inya kuat. Jaka digunakan beribadah saling baikan itu, ujar sahabat Nabi. Nabi mendengar nitu, maka beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "La taqulu hadza fa innahu in kana yas'a ala nafsihi liyakuffaha anil mas'alah wa yughniha anin nas fa huwa fi sabilillah. Wa in kana yas'a ala abawaini dha'ifaini aw dzurriyyatin dhi'af liyughniyahum wa yakfiyahum fa huwa fi sabilillah. Wa in kana yas'a tafakhuran wa takatsura fa huwa fi sabili syaitan." Ujar Nabi, janganlah kamu ucapkan ini. Jangan dipadahakan kaya itu, ujar Nabi. Pemuda nang besukanan bausaha tuh, jangan dipadahakan sayangnya. Jaka baibadah besukanan itu kada usah bausaha. Jangan macam itu, ujar Nabi. Karena jika ia berusaha untuk dirinya, untuk mencegah dari minta-minta, dan tidak membutuhkan dari manusia, maka ia di jalan Allah. Orang tuh berusaha dengan tujuan supaya jangan jadi pengemis. Nah, inya berusaha itu fisabilillah ngarannya, di jalan Allah. Dan jika ia berusaha untuk kedua orang tuanya yang lemah atau anak-anak yang lemah, inya berusaha untuk mengungkusi kedua orang tuanya atau anak-anaknya yang masih halus, agar mereka kaya dan mencukupi mereka, maka ia pun di jalan Allah. Orang berusaha niat sagan manafkahi ibu bapa, manafkahi anak bini, supaya jangan jadi pengemis mereka itu. Berusaha inya nang halal, itu orang ngarannya fisabilillah, di jalan Allah. Dan jika ia berusaha karena berbangga diri dan berbanyak-banyak, nah, lain halnya inya berusaha untuk memperbanyak harta, berusaha untuk menambah kekayaan, berusaha untuk mencari kekayaan. Ibaratnya kada bausaha tuh inya tuh hidup haja, makan haja, tatap bausaha agar menumpuk-numpuk harta. Di mana-mana ada bisi harta. Nah, ini maka ia di jalan syaitan ngarannya. Usahanya itu fi sabilis syaitan. Jadi berusaha tergantung niatnya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yuhibbul abda yattakhidhul mihnata liyastaghniya biha 'anin nas, wa yabghadul abda yata'allamul ilma yattakhidhuhu mihnah." Sesungguhnya Allah mencintai hamba yang mengambil pekerjaan agar ia kaya dari manusia. Maksud kaya tu kada mengemis, kada meminta. Allah suka seorang hamba nang bekerja agar dia kada jadi pengemis. Dan dia, Allah, membenci hamba yang belajar ilmu yang dijadikannya sebagai pekerjaan. Allah kada katuju seorang penuntut ilmu tapi mengharap balas kasih orang, artinya inya menuntut ilmu supaya diberi orang, supaya dimacam-macami oleh orang. Nah, itu Allah kada suka yang demikian. Dan di dalam hadis, "Innallaha ta'ala yuhibbul mu'minal muhtarif," artinya sesungguhnya Allah mencintai orang mukmin yang bekerja. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ahallu ma akalar rajul min kasbihi wa kulli bai'in mabrur." Artinya, sepaling halal sesuatu yang dimakan oleh seorang laki-laki adalah dari usahanya dan tiap-tiap jual beli yang baik. Jual beli yang lulus, yang mabrur artinya. Dan di dalam hadis lain, "Ahallu ma akalal abdu kasbu yadis sani' idza nasa'a." Artinya, sepaling halal apa yang dimakan oleh hamba adalah usaha tangan orang yang bekerja apabila ia nasihat. Artinya, bila dia menghendaki kebaikan dengan usahanya itu. Dan beliau alaihi salatu wassalam bersabda, "Alaikum bit-tijarah, fa inna fiha tis'ata asyarir rizik." Artinya, lazimilah berdagang, karena padanya terdapat 9/10 rezeki. Rezeki Allah itu 9/10-nya diletakkan, dibagi untuk orang-orang yang berdagang. Makanya kebanyakan nang sugih itu orang berdagang. Orang petani jarang sugih, buruh jarang sugih. Kenapa? Rezeki Allah berputar kebanyakannya di intang bubuhan pedagang itu. Dan diriwayatkan bahwa Isa alaihi salam melihat seorang laki-laki, maka beliau bertanya, "Apakah yang kamu kerjakan?" Jar Nabi Isa lawan laki-laki itu, "Ikam begawi napa?" Ia menjawab, "Saya beribadah. Saya beribadah." Beliau bertanya lagi kepada laki-laki tadi, "Siapakah yang menanggungmu? Siapa nang maungkusi ikam?" Ia menjawab, "Saudaraku. Saudaraku nang maungkusi." Isa bersabda, "Saudaramu lebih beribadah daripada kamu. Saudaramu lebih beribadah daripada kamu." Artinya pahalanya taganal saudaramu nang maungkusi ikam baibadah nitu. Jadi orang-orang nang maungkusi keluarga, maungkusi anak nang baibadah, maungkusi anak nang menuntut ilmu, orang nang maungkusi itu lebih ganal pahalanya daripada orang nang beribadah itu. Saudaramu lebih beribadah daripada kamu. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inni la a'lamu syai'an yuqarribukum minal jannati wa yub'idukum minan nari illa amartukum bih. Wa inni la a'lamu syai'an yub'idukum minal jannah wa yuqarribukum minan nar illa nahaitukum anhu. Wa innar ruhal amin nafatha fi raw'i, inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha wa in abta'a anha. Fattaqullaha wa ajmilu fit talab. Artinya, sesungguhnya aku, ujar Nabi kita, sesungguhnya aku tidak mengetahui sesuatu yang mendekatkan kamu ke surga dan menjauhkan kamu dari neraka, melainkan aku memerintahkannya kepadamu. Setiap sesuatu, jar Nabi, nang bisa memasukkan engkau ke surga, pasti kusuruh ikam melakukan sesuatu itu. Dan sesungguhnya aku tidak mengetahui sesuatu yang menjauhkan kamu dari surga dan mendekatkan kamu di neraka, melainkan aku melarangmu daripadanya. Sesuatu apapun, jar Nabi, nang pacang membuat ikam ke neraka, pasti kularang, pasti kucegah. Dan sesungguhnya Ar-Ruhul Amin meniupkan di dalam hatiku, sesungguhnya diri seseorang itu tidak akan meninggal sebelum dipenuhi rezekinya, meskipun rezeki itu lambat darinya. Artinya, seseorang itu tidak akan mati kecuali rezekinya habis. Bila rezeki masih ada, kita kada bakal mati. Seseorang tidak akan mati kecuali sudah habis jatah rezeki yang diberikan Allah kepada inya. Selama jatah rezeki masih ada untuk kita, kita pasti hidup. Maka bertakwalah kepada Allah dan baik-baiklah dalam menuntut, dalam berusaha artinya. Baik-baiklah dalam mencari rezeki, baik-baiklah dalam berusaha. Beliau memerintahkan dengan baik-baik dalam menuntut, dan beliau tidak bersabda, "Tinggalkanlah menuntut atau berusaha." Nabi kita kada melarang orang berusaha, tapi baik-baik berusaha itu, bujur-bujur berusaha itu. Kemudian di akhirnya beliau bersabda, "Wala yahmilannakum istibta'u syai'in minar rizqi ala an tatlubuhu bi ma'siyatillahi ta'ala, fa innallaha la yunalu bima indahu bi ma'siyatih." Artinya, janganlah mendorongmu, janganlah mendorongmu lambatnya suatu rezeki untuk mencarinya dengan maksiat kepada Allah Ta'ala. Nah, jangan sampai karena rezeki ini lambat datang, lalu melakaskannya dengan maksiat. Jangan sampai. Kuatir kalau pembeli, calon pembeli ini kada jadi menukari, lalu bersumpah-sumpah, lalu memuji-muji barang, lalu menyembunyikan rusaknya barang. Kuatir kalau-kalau kada jadi menukari. Nah, ya ini artinya janganlah mendorongmu lambatnya suatu rezeki untuk mencarinya dengan maksiat kepada Allah. Jangan asal ada rezeki, jangan asal ada payu, haram kah nang dijual ni, nang badusa kah, napa kah, nang penting payu. Nah, itu jangan macam itu, ujar Nabi. Karena sesungguhnya Allah, karena sesungguhnya Allah itu apa yang di sisinya tidak diperoleh dengan maksiat kepadanya. Berkat, rahmat itu kada akan diperoleh dengan cara maksiat kepada Allah. Jual beli, nang dijual barang kada kakaruan, kada akan dapat berkah dari Allah. Jual beli nang dengan dusta, kada akan ada berkahnya. Menjual barang nang dilarang agama, kada akan ada berkahnya. Karena sesuatu yang di sisi Allah kada akan bisa dicapai dengan maksiat. Maka bila harta ini kadada berkahnya, harta akan mendorong seseorang kepada maksiat dan akhirnya ke neraka. Duit 10.000, duit 10.000, beberkah duitnya, nukar makanan, bawa ke rumah, beri makani anak bini. Ini duit nang beberkah. Tapi kalau 10.000 ini kada beberkah duitnya, digunakan untuk maksiat. Kada ngalih mengetahui duit nang ada berkah atau kada berkah. Nah, untuk mencari berkah di sisi Allah kada kawa didapat dengan maksiat. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-aswaqu mawaidullahi ta'ala, faman ataha asaba minha." Artinya, pasar-pasar itu hidangan Allah Ta'ala. Maka barang siapa mendatanginya, maka ia mendapatkan daripadanya. Dan Nabi alaihi salam bersabda, "La ay ya'khuza ahadukum hablahu fayahtatibu ala dhahrihi khairun min ay ya'tiya rajulan a'tahu Allah min fadlihi fayas'aluhu a'tahu aw mana'ahu." Artinya, sesungguh salah seorang di antaramu mengambil talinya, lalu ia mencari kayu di punggungnya, adalah lebih baik daripada ia datang kepada seseorang yang diberi Allah akan karunia-Nya, lalu ia minta kepadanya, di mana ia memberinya atau mencegahnya. Lebih baik orang nang mencari kayu, ujar Nabi, daripada orang nang minta-minta itu. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man fataha ala nafsihi baban minas su'ali, fatahallahu alaihi sab'ina baban minal faqri." Artinya, barang siapa yang membuka pada dirinya pintu meminta-minta, mengemis, maka Allah membukakan atasnya 70 pintu kepakiran. Artinya, bila orang tu mulai minta-minta, maka hidupnya akan selalu merasa fakir, hidupnya akan selalu merasa kurang, jauh daripada kecukupan. Nah, hingga situ adapun asar.